Les chasseurs, nous venons du Shinar, la terre d'émeraude, du Naharai qui tremble en ses taillis épais, quand le tigre, parmi les roselières, rôde. Nos épaules, ô roi, fléchissent sous le fait, des énormes toisons et des fourrures fraîches, et la fauve dépouille entassée en monceaux. Nous jetons à tes pieds, transpercés de nos flèches, la lionne au poil ras et ses grands lionceaux. Nos épieux carnassiers étendus sont des panthères, les peaux de l'ours brune et des fiers léopards, et, pour orner ta salle aux voûtes solitaires, les andouillets géants aigus comme des dards. Nous fumerons ce soir de lourds quartiers de buffle, l'heure des brasiers allumés sur les tours, et, sous l'anneau de fer qui fait saigner leurs mufles, les taureaux de les lames mugeront dans tes cours. Nous peuplerons tes parcs, pour tes chasses royales, des bêtes des déserts, des bêtes des forêts, et le jour, offensant leurs prunelles ovales, les trouvera roidis aux mailles de nos raies. Quand, pareil à l'aïeul Nimrod, le chasseur d'hommes, éveillant les juments dans l'ombre des haras, de cette même voix qui brise les royaumes, ô Shinakirib, tu nous appelleras. Nous saisirons l'épée au dur tranchant, la hache, les épieux durcis aux flammes des bûchers, et le bouclier long feu de cette peau de vache. Le carquois sonnera sur le dos des archers. Nous forcerons pour toi le royal sagittaire, les fauves pleins de soif qui rugissent le soir, et dont la voix salue en l'ombre solitaire, Chine, qui des hauts parvis balance l'encensoir. Et tu verras bondir en hurlant sur les croupes de loups rares tout terribles de l'élam épur, rabattus vers ton char, effarés par troupes, tous les monstres promis à tes traits au vol sûr. Aurora, dans tes palais le ciseau perpétue, par le basalte et les porphyres éclatants, ton image qui frappe et ton regard qui tue, et tes coursiers, cabrés dans un souffle d'automne. Sur les pages de pierre où s'inscrivent tes fastes, dans les grands corridors en bois de Libanon. Quand l'avenir, tremblant au seuil des salles vastes, achoue, épellera tes gestes et ton nom. Il te contemplera dans ta haute effigie, grave, vêtu des plis éternels du rocher. Et, dans la nuit de fer, par ses torches rougies, il croira voir ton ombre, effrayante, marcher. Et, déroulant ton cycle et tes chasses de pierre, il se détournera de ta face, ô tueur, craignant de voir encore passer sous ta paupière des jours où tu vivais la terrible lueur.